Ia somoina nisogipa sakantiko rimchaksoa. Angni bimung Niksan Man·kin, Boys TV-ni ia wa·sinokni bimungko sidoke jakkalbionga. Ku·gijini jangsoba rangkotokon sapjaoba, da·one Giting Dambi chasong bidong ong·oba, mingha minggni gisik ra·ako nongna weke dam·e ruatbionga. Da·one Giting Dambi chasong bidongskarangna iarangko aiatna sikbionga. Ruaja ruja bigil ritchaja. Na·ching da·alde rongchugala kattanigimin hai knae ra·angna. A·chikrang muako rongchugala minga, ini gimin nianiko bon·e nibo. Gital mande ong·ode, Niksan Man·kin Boys TV ingipako sikde watbo, gitchako gisimatode, kosakni gantiko nangatode, ganti nongna rengrenga gita niani watatani somoio niksona man·a rina. Rongchugala, ini gimin ku·pa katta man·gipa ain kiru nikgipa ong·ja. Ruaja ruja bigil ritchaja da·oni Giting Dambi chasong bidong mataria. Na·ching rongchugalako nika bang·jongjok. Rongchugalako aigipaba noksan nokgilo dongjongjok. Rongchugale mesokaba na·chingni a·dok chigao bang·angjok. Muana rongchugala, rongchugala muana daka? Muani somoi rongchugala, ini gimin okkiha knae ra·angna. Timatchu acharibao, mi skang grimmitbao, da·o dake mingna. Wangalna skang, na·ching ta·gong cha·ja, da·o dake mingna rongchugachengna nanga. Rongchugala, rongchugala inakode knabea. Mua dake gala na·ching nikanian dongjajok. Ia Timatchu achariani somoio mi skang grimmitbani a·bachengbao mi minbachenggipako rongchusue mingna Timatchu mingbrini krita. Mi sabisi sagonchi man·ode, mi birong dakja, balsepode bite nangja ine mingna, A·chikrangde Timatchu achariaming, mi skang mingipako rongchusue brini kritaniko rongchugala ine mingna na·ching aina man·a. Ia mi skang mingipako rongchusue Timatchu mingbrini kritaniko rongchugala ine ming na·ching agana. Ini gimin ku·pa katta man·gipa ong·jaimina, ain kiru nikgipa ong·jaimina, una ma·rap ma·rap aganatnade man·jajok. Nisogipa sakantiko dingtang mancha mitela, angni aganiko bon·ata.